Amjokmung chengna tai shalsni no tong shwo fia tabukbo Bijap srengnai rokni iya phawo klayakho koksel samung Tishaka CBSE board Amjokmungni remchuku srengai tongnai rok chorilam Bharat Ratna Atal Bihari Bajpai rungnokni srengai rokni shanmung social science Bijap maniani bagai Amjokmungni bagai tiar engai maniani kokno shaka Amjokmung tai shalsni she tong shwo fia tabukbo ya phawo henke social science Bijap klayakho hini koksel samung Tishaka chorilamni Bharat Ratna Atal Bihari Bajpai rungnokni CBSE board ni remchuku srengai tongnai rokni khukni kokregai buskangni chitham July salmarini simi puila bajapni Amjokmung angnani thangai tongo fia tabuk sak jora National Curriculum and Textbook Board ni bakhaktei social science Bijap rungnoko sogwiyakhu haini bagai Amjokmungni tiar angai mania kebeng mungo kalaikha rang srengnai rok কিছু তোমাদের এসএসটি বই আমাদের এসএসটি বই এখনো আসেনি। তাহলে তোমরা পরীক্ষা কিভাবে দেবে? আমরা ম্যাম তারা আগে পুরানো সিলেবাস থেকে যা যা কমন দিচ্ছে তারপরে যেটি আছে তারপরে পরীক্ষা দেয়। কবে থেকে পরীক্ষা? 13 তারিখ এই মাসে জুলাই 13। এটা কোন স্কুল? তোমার নাম কি? Omnodei rungnokni phurungnai bokrok monimoy bomik saka tangbedek pai Kurungai Bijap rokno tubunani bagai koimung toni khahinei rungsrengnai rok bai baksa phurungnai rok bo khaklai lekha Amjokmungni swkangno Bijap rok sokphaya na hinei haipano jorani bisingo Bijap sokphaya hinke srengnai rok tiar angai manglak tei Amjokmungo kahamke firokmung ruwi manglak khahinei wana mani kokno saka Bureau Report News